Nteto nkuruki, bamwe ba akari nteere cia Mikinduri Tigania East nandi ni boritie atongeria bonthe baewe gitio umwe bakiaria. Bakiaria akari baba baugite rutere ruregani na baria bari thirikarine baria migambo ina rumena bonthe bakajukirua matagaria jang'anene kiwatho, bakiuga nyomba cia nteto icie rais gitio kiawe na muntu wonthe, niuntu bo ibakwona maendeleo nturene ciao kuumania na utongeria buria burio. Nakio gikundi kimwe nteere cia Igembe na riitwa Thiri iberite atongeria kauntine ya Meru batambie thiri na kinya urumwe na batigane na siasa cia uciendi. Bakiaria mucemanione baugite siasa inyingi nkuruki ni tikwithirwa tikiremia witi na mbere maturene, bakiuga kagita ga kampeni gakinya bakaewa kanya kuringa kampeni ciao. Siasa cienderete kugwata mwanki aja nthigurune, nandi ni kwithiritwe kwina iromba nteere mwanya gwika ngwataniro. Aja Meru nteere cia Igembe, gikundi kia Meru Thiri Advocacy gigitambia thiri iu na kwendekithia ukiru kwendelea. Antu baria ba benefitaa kiri riria antu bathukene, thaa ii be desperate ibawacia na ata bomba kwethia. Kwou uwe ukia kureka be utumira nafasi iri ingi, batuthangalania. So, ni nkwenda ukwira uwe ukarita Mumiru, Muyembe, Mutiania na Mwimenti, tugwataneni turi gintu kimwe. Na kuuma narua, ati atika maari athatu, Igembe, Umwiru, Imenti na Tigania, ituturanacia bwega mono. Nkuruki bakimeneria na kuregana na mucemanio jwekitwe jwa kuthangikia thirikari ya Mutuma. Uria urari mucemanione jwa umwe o baria bakwenda kuthangalania Miru, nontu batwire bo kufaindika na ndwa na kuthiria Miru, eya atweleza ati narari mucemanione jurabangire na jwaua njira imwe ya kuthiria Mutuma Ntwethingia ni wahakikisha siasa iria ikaringwa Miru ni siasa cia ndwa. Individual kuri bakolomete kuthangalania Miru yetu, uria athangalania ita riathira, na tukiona Mutuma Ntwethingia na aretere thiri. Kungi naku bamwe ba akari ba Mikinduri gicigo bunge kia Tigania East bagiciumiria kuromba gioto kia ung'ananu kiri kugitira miario ya atongeria igamba. Kwina President Ruto urerua ari utiri muntu ati umuruma, na Ruto wa antu akurumwa ati ucokia. Antu baba bakauga Ruto ndakurumana, utaigua ntuku imwe akirwa atiri, ng'ania narumire Ruto. Lakini muntu akaria kidogo, Ruto akaria kidogo, arwa narumanire. President wetu yawe Ruto, uria twathurire na kura milioni 8, akirumagwa. Kwi rais wetu nabatire kurumwa? Nandi ni bakuromba ikundi bimwe ja NCIC, makanisa na rutere ruregani na thirikari kwithirwa rigitegera mantu jaja na ung'ananu. Ka nkwenda kwira bishops, mapastors, na ti JRC na NCIC, abaombe ni ukosoa antu baa na baria bati na code of ethics cia siasa ndene ya Kenya, ibaritwe na buria siasa iringawa. Ruto urakurumwa ni antu utheri. Abacokeria, bamwita riitwa Gachunku. Beeta micemanione, agenda ni Achunku. Ni Gachunku niyo maendeleo, kana ni one term niyo maendeleo? Tumenye nende Ruto aritwa one term, barabara igekirwa. Gakwona mutongoria wenu akibwithakia maovu, abo amwe akengwa i president, kana akengwa i thirikari, akeyobwira rua ri, anga Ruto naetire atia na mbingire. Nkiripotela Weru TV kuuma Tigania, mbita Brian Kimathi.